tunkahul mar'ati li arba'in. Ya. Sidroe ureueng agam geumeunikah, teugeumita peurumoh, biasa na peuet boh seubab, peuet boh alasan. Phôn, li jamaliha, karena cantiknya. Li maliha, karena hartanya. Li nasabiha, karena keturunannya. Li diniha, karena agamanya. Nyoe lam keunyataan peuet boh motif ureueng memilih pasangan. Tari, nyoe ureueng inong ganteng, piléh ureueng agam, harta, óh lheueh nyan keuturonan, nyang keupeuet karena agama. Dari empat sebab, di dalam membangun sebuah rumah tangga, perencana untuk membangun sebuah rumah tangga, agama mengarahkan, "Fazfar bizatid din taribat yadak." Utamakan yang punya agama, membuat hidupmu akan berkah. Nyan atra lhèe boh jih biasa teutipu, teutipu tanyoe. Phôn tameukawen tapiléh ureueng keuluwarga kaya. Tapike eunteuk meunoe adak hana péng tanyoe na bak jih. Hana peue tabi lé tanyoe tapajoh watèe jih. Ya, bak teumike. Watèe keujadian, watèe keujadian, ka jeuet keu lamiet ilakoe nyan. Meunyoe yah jih kaya, ka keuh yah jih toke, peurumoh keuh bos. Lakoe jih kaya buah. Peugah lé yah singoh geupeugah-peugah jih siat. Singoh geucok blang jih siat. Ingat inong peurintah. Jeuet komandan. Óh lheueh nyan ni geuh nyan. Nyan ni inong nyan dah. Yum kolor di mantong 500 ribèe bloe lé yah. Ilakoe tan péng 15 ribèe yum. Man ka hana yum nyan liweue geubloe. Ka hana yum lakoe gara-gara liweue hana yum. Droe ka kon. Keuneuk lagèe tabayangkan. Oh, taeu tari. Tari. Nyan tari nyan reugolong Teungku. Karena itulah nafsu. Semuanya indah sebelum dimiliki. Bajèe lagak that teugohlom ilop lamari tanyoe. Watèe ka ilop lamari tanyoe ka deuh lagak laén lom. Peulom akai jih brôk. Hi, tari akai lagèe bui, nyan bak mata teuntang bui. Ya kan? Dudoe kata nyan, gadôh nyan bak mata teuh. Keuturonan meunan cit. Nyan brat-brat that lakèe jiôh that ingat. Beu jiôh that ingat. Nyan teuh hana ingat lôn peugah lé nyoe. Meunan cit keuturonan membuat kadang-kadang suami ndak jadi pemimpin di rumah tangga karena dipandang hina, karena keturunannya yang hina rendah. Maka yang paling gèt, fazfar bizatid din. Utamakan yang punya agama, punya akhlak. Taribat yadak. Membuat hidupmu itu berkah, bahagia. Nyang jih mandum tipuan. Memang kon han geubi ata jih. Hana peue-peue tari asai na agama. Han sombong jih ngon tari. Han sôk jih ngon tarikh. Dan hana dilakukan keburukan-keburukan dengan modal kecantikan. Hana peue-peue na harta, jih han akan sombong, han akan congkak kalau dia punya agama. Semua kebaikan yang ada di tangannya bisa membahagiakan rumah tangga kalau dia punya agama. Keturunan juga tidak menghasilkan kesombongan kalau ada agama. Semuanya berubah jadi kebaikan. Karena manusia yang beragama, semua potensi yang ada pada dirinya berubah jadi nilai-nilai kebaikan. Saidina Ammar gohlom geumeuiman leupah meuteue kai. Gohlom meuiman nyoe. Geupicoe-picoe Nabi keudroe. Sesuai deungon Islam nyang geuteupeue, hai tu bak aneuk adoe geuteupeue teubiet dalam deungon Islam. Geuhnyan sidroe tokoh besar, tokoh Quraisy. Tapi di saat geutamong Islam, kekuatan Umar itu menjadi kekuatan kebaikan, berubah menjadi kekuatan kebaikan, pembela kebaikan. Harta geuhnyan, ketokohan geuhnyan, semuanya untuk kekuatan kebaikan. Maka hinan pun, ureuëng beragama adalah ureuëng yang berorientasi dunia tempat berjuang cari modal untuk bahagia abadi di akhirat. Maka supaya udeb lam donya nyoe bék itipée lé donya, maka geuajarkanlah zuhud, jangan cinta dunia. Boleh miliki dunia, cukup di tangan, jangan di hati. Nyan baru bahagia udeb. Meuhan hana bahagia. Kiban makna jih? Ada, ada, ndak ada, ya ndak ada. Oh, na ka keuh na, hana, hana masalah. Na hana terikat. Tapi meunyoe geutanyoe cinta dunia, na lagée that. Sudah kayu cendana pula. Lheueh na 100, ka peureulée 1 juta, lheueh na 1 juta, ka 10 juta. Sabe-sabe asai ka na ka hana yum lé. Sabe nyang meuyum mata gohlom na. Tapi meunyoe geutanyoe hana terikat, hana peue-peue, hana susah udeb. Tapi meunyoe geutanyoe cinta donya, sabe roh takalon-kalon watée, nyan ruboh tu udeb. Watée ka na rumoh, ka deuh hana lagak jeundela. Jika pikiran dulu meunyoe jeundela hana paih, ka susah keu jeundela. Lheueh na jeundela, ka deuh hana gorden. Hai na gorden model baru kheun rendah that. Teuka-teuka rumoh ureuëng jih di ateueh nyan, ka hawa teuka tanyan, ka anseb péng lom. Hai dudoe peugah jih ibu utang kredit, maka sabe-sabe payah tabayeue utang. Nyang keuh nyan udeb, ndak pernah berakhir. Akhir jih udeb lam donya nyoe bak peutrok nyan 20 jeuem mita rezeki hana meurumpok ibadah. Sampai habéh rezeki bak mita-mita rezeki. Sampai ibadah. Lheueh tapeusapat rezeki, takeubah rezeki nyang inoe donya, tawoe tanyoe keudeh u akhirat. Dudoe trok keudeh pakon jeuet lam neuraka ilôn. Hana teumé ibadat. Pakon hana teumé ibadat, sibok lom mita rezeki. Rezeki nyan pat teuma ideh donya ka iweuek-weuek lé awak nyoe. Droeneuh, droe ku tinggai nyang na tinggai ibadat. Tinggai seumayang, tinggai nyoe, tinggai jih, dudoe blu lam neuraka gara-gara mita rezeki. Nyan mita rezeki haleue, peue lom mita rezeki hareuem. Bak tamita kaya, ka tadagang sabu-sabu, ka tapeungeut gob, ka takorupsi. Memang kaya. Oleh nyan, begitu maté, ubena tinggai ngon donya. Puwoe keudeh dosa. Kenapa? Karena orientasi hidup dunia. Maka manusia-manusia yang hana digoda oleh dunia, hana diperbudak oleh dunia, apabila mantap orientasi jih adalah akhirat. Nyoe keuh nyang peurunoe lé ileumèe. Silakan udép lam donya nyoe bermacam kondisi, bermacam status. Sabab lam donya nyoe jih, ya ka geudi lé Allah gasien, nyan ada peukaya, item kaya. Cit cara gasien bagi nyan. Enteuk awak that geukaya, kan? Geupeugah lé Allah cara gasien sempurna. Nyan han kaya teungku. Tapi adak gasien beujeuet keu penghuni syurga. Nyan nyang penting. Awak teuka ui keu nyan cara gasien cit. Bangai pih na, beuo pih na. Peue na bagi nyan. Cit itu cara gasien. Ya kan? Dan nyan apa kaya? Nyan hase ureueng meunan-meunan nyan. Turunnya pemerintah geupeugah nyoe untuk memajukan ekonomi. Majukan peningkatan ekonomi, untuk maju ekonomi. Hai, meunyoe ureueng cit cara gasien nyan han meningkat ekonomi beuh. Hai, ladôm sika geupeugah lé Allah Taala si cedera. Kiban nyang mita rezeki. Tapi bukan itu masalahnya. Silakan miskin, tetapi kamu menjadi orang baik di dalam kemiskinan. Maka itulah akhlak yang diperjuangkan oleh Rasulullah. Silakan kaya, tapi kamu jadi orang baik di dalam kekayaan. Bèk jeuet keu ureueng zalim gob, ureueng peungeut gob. Hana peue-peue. Jadi makna zuhud kon beucéh beugasien. Hana meucéh beugasien. Nyang gasien teutap gasien ju geuteugedi lé Allah, nyang kaya teutap kaya ju, nyang susah teutap susah. Tetapi dalam kondisi apapun, tetap menjadi orang yang berakhlak dan beriman. Sehingga status apapun udép lam donya nyoe tetap bahagia abadi di akhirat. Maka nyan phon ilée zuhud, maknanya mantapkan orientasi hidup bukan dunia. Masa depan orang beriman tidak pernah terbayangkan bahwa masa depan hidup ke depan. Bukan. Masa depan ureueng beriman diawali oleh kematian. Itu awal dari masa depan ureueng beriman.